Kaisa mangpili. Omo je swkang norok nugwi mankha na, bwsla buphano chuwak nwngwi salbrumno satogwi lathi usta rwi bwtharmani. Omo hwnkhe bupha, tamni bagwi ba bwsa 4 bosorni nijini bwslano bol cheli, mamwi songmani bol cheli bai bui bwtharo nogo. Bol cheli bai se bui bwtharo. Amo bo bupha. Sana hamlailiya. Sal tal phunuknai hwnwi akchai rwnai. Bupha bwsla 4 bosorni no bwtharkha, 13 bosorni bwsajwk Richa Boro tei 4 bosorni Pris Maiha Boro, Pris Maiha Boro no bwtharkha bol cheli bai togwi. Tai khoroksa hwnkha hwnkhe kharwi yok slapkha, tai khoroksa bwsla hwnkhe buma bo, hai khe bo bihik bo kharwi yok slapkha. Patimung wngkha Ulta Chhora Boro Settlement Camp ni Kanta Parani Gondasorani bisingo khopjak. Bwsla tei bwsajwkno bwtharmani patimungno twi Gondasorani naimwthang bodol hai khe ba aroni SHO bo thangwi investigation khlaikha tei bwtharnaino bo romwi twi phaikha. Bwtharnai bupha iko omono. Bo iko nainai di. Omo wngkha bo bupha, bupha wngwi achai phaimani bwsajwk 13 bosor. Sikli chaslok, sikli sokdrop bwsajwkno bol cheli bai togwi bwtharkha. Tam bagwi bwtharkha saimanya, bo achomsa. Chuwak maikham chawi bobo da borwi tongkha. Abagwi da bo bwtharkha, amo kaham khe saimanya kho. Phiyaba khorok bwrwi thwinani tongmani, bo khorok bwrwino bwtharna naimani. Kunu mote khe khoroksa bwsa kharkha tei bihik bo kharkha, abagwi bwtharwi manliya. Tei khoroknwi no hwnkha hwnkhe bo bwtharwi arono khiklai tonikha. Iko bol cheli bai, iko bol cheli. Nukha? O bol cheli bai bui togwi bwtharkha. Boni umor bo 36, Lalchun Mauma, Mauma, Lalchum Mauma, umor 36, o bwtharnai. Khoroktam bwsa tongmani khoroknwino tok tharwi, bol cheli bai tok tharwi bwtharwi paikha, bihik bo kunu mote kharwi yokkha, tabuk bihik naimwthang bodolrokni phasing twi, hai khe bo chini kerang raida twi bwsaino phasi sano. 4 bosorni bwsla, 13 bosorni bwsajwkno bol cheli bai togwi bwtharkha. Tiprasarokni lama biyang. Omo da society o swrwnglaimani klaisi. O thanaio bo talsa kadrop khu bwsano bohok rawi bwthar khika chwrai bwsano. Chwrai bwsa kwlwino bohok rawi bwthar khika, kebo khe totra sabi bwtharo. O thanai bisio hwnkha khe khoroksa TSR jawans, subidar bwsajwkno bithi chariwi bwtharkha. Bihik khoroknwi bithi chari bwtharkha. Amo hai teibo kwbang kuk patimung tongo Tripura hasteo. O Tiprasa bosong biyang thangkha. Biyang thangwi tongo Tiprasa bosong. Omo hai society o sabni tongmung swrwngwi bo omo hai wng tongkha. Agi bo buini bosongo se omo hai nuklaimani, tanlaimani, bwtharlaimani. Phiya bo tabuk khoroksa chuwak nwngnai, drugs tablet chanai bwsla themrang buphano salbrumno chuwak nwngwi satugo, lathi ustarwi buphano bwtharwi nogo khiklai tono. Tai babaisa digi salsani salo se kainwi patimung, salsani salo kainwi patimung. Gondasorao bwsla bwsajwkno bol cheli bai tok tharwi bwtharkha, wak tok amingno togwi bwtharma hai. Giyan wngwi achai phailiya bo. Jodi sino nijini bwsajwkno, nijini bwslano pusiwi manya hwnkhe bui rinai kwbang tongo, chari kharwi manya hwnkhe boni thani bo yapharwi mano. Nwng nini bwsa hwnwi nwng tok tharwi bwtharnani nini kuno rights kwrwi. Tabuk bwsabo thwikha, bihikbo randi wngkha alongo. Tabuk alongo. O yang tei khoroksa bo buphano tok tharwi bwtharkha jonom data no chuwak nwngwi tabuk alongo bobo. Belaino uanama sinsa. O patimungno twi Gondasora ni Sub Divisional Police hai khe ba SDPO tei OC thangwi Gondasora ni wngwi borok inquiry khlaikha, investigation khlai tongo. Tei o patimungno twiwi amchaini lukurok belaino kha khamjak. Haino sana kwlai phiro o patimung wngkha Ultasora Bru settlement camp ni Kananto Parani Gondasora. Belai kheno kha sao. Salsa salo miya, miya koi tarik? 27. 27 June salsani salo kainwi patimung wngo Tiprasa bosongo. Khulumkha, ang norokni takhuk Jacob Debbarma. Amono tei bihik tamo justice sankha, bwsaino phasi sanwi, thaisa thaisa khe srai srai khe khwlainai. Bo parani bung khe? Ro Kananta para. Ponchai khe? Ultasora. Toma gotana wngmi sakhe. Ale moha pho chule ma salai mo hukroi. Ale twi khau ye chomokar khe se twi ho sa tong jago. Miya saha miya khi saha twi khau sla ya hu tang tong me abo hu na he lai di nuk nai se. Emni nogo walai mo rol kri na ble? Bung se tini ho ha rao nung de tong ha. Ho ha kaya sni de nung ye phe phe ha phe phai jago. Hingke miya khiyo nung le kri? Miya horo na? Miya horo nok kroi chwngmang se chulaio. Chwngma sa bwrwi chu tongo. Oh. Ni chwla khe? Ani chwla khe thwi thango. Thwiyo, para go? Ro para thwi thango. Hingke obo buthalmu khe bai phai buthalmi? Gori gonta le samaya tok phaiya no. Tok phaiyo. First year tuma hini sami? Bwsala no langta khe tei mi mangmi pen kutai kariya. Hinkhe naira di bini bwsak harpek se snok ha. Bokhong to khe twi kunai hi bono harpek thung phe tong khe ba skuk pai suni hin tong na. Hi ang khe sa na koi. Ang arok phe se hi asuk ang no gorna se phe ha na koi aini bwsai khe. Aini bwsai ang no gorna se phe khe bwsayuk bo thwinai ma bai kha pa. Gorna rok le ta se di kaham khe kau sungnai khe sung di. Ehe sungma ya ang arok phe se. Hinkhe ang yak bukhrai ha. Yak bukhrai khe baka khok bai bung rena thang khe baka o da pho tongo. Bol bangma tongo ska de. Abar khe kurmu pro sokhlai khe ang no bu phainai sa ha tak le. Hi ang khai thangmi. Bore khe buthai phane sama ya. Phun jaya. Rao no se tai de ha, tai tai de ha. Abo lang sama ya. Ang khai thangmung bo ni. Ni chwrai kai bwswk kha? Khrup tham kamo bwrwi keha kla keno. Hingke tabuk thwini khe tuma tuma kla keha bwrwi keha. Prismeha khe chwrai, Risika khe bwrwi. Busu busu bosoro kakha? Risika khe kumsom phathum. 13 bosor. 13 bosor. Abo kla khe borsi bwrwi katwi ta borsi bwrwi le kaya khubo December sok phai khe kani ha borsi bwrwi. Oh. Abo khe jotoni kusu na? Hingke trema ha hogra kai? Obo de? Bo khang khai pai thang ye. Khai rukni bungno khe phung tham phung bwrwi bo khe bung khe khai tham. Bini mung khe tma? Lalpian Muya. Lalpian Muya na? Bo khe busu bosoro kakha? Bung khe borsi chai, borsi sku ka twi twi. Bo December tal sok phai khe mo borsi sku ka nai. Agi ro bo de obo hai khe bulai? Bu ta phung khru o mara nai mayo. Bu bumong khru mumlam. Aing khru o pla tongo. Ang ake bu ake khai khai thango. Khai yang khang bo borok de bodi khung pinai. Abo no si si khai khai thang. Ang no khai grao, khai grao. Ona koi. Bung bu khe kukruk kaham le bung le buya. Phe ku so bunai. Hingke tobo nung le tma nai? Nini bwsai no tma khainai nai? Ale phasi se nai yo buno le. Bule thang tong phai phi kang no. Ale sunaro sa kangali sa ne gorib. Ale bol pho ma honai, mui pho ma lanai. Twi pho ma khau na ne twi ka tip lo mo se twi khoma no ai twi poi buk twi tong kroi. Bwsai ni mung le tma? MS Lal Sonoma, ale bungno larong mi thang de twi. MS? Phasi se hon su, MS Lal Sonoma. MS Lal Soma, nini bwsai ni mung? Nini bwsai ni mung. Oh.